Выль национальнӧй проектъяс олӧмӧ пӧртӧм ёна сӧвмӧдас страна да регион социальнӧй да экономическӧй туйвизьын. Та йылысь юӧртіс республикаса юралысь президент бердын сӧветлӧн заседание бӧрын, мый вӧлі сиӧма национальнӧй уджтасъяслы. Казьтыштам, Федеральнӧй собраниелы посланиеын Владимир Путин пасйис вуж войтыръяслы могъяс: на лыдын йӧзӧс видзӧм, налӧн бура олӧм, семьяяслы отсӧг, лӧсьыд гӧгӧртас, колана ногӧн экономика сӧвмӧдӧм. Быд регион нуӧдіс дасьтысьӧм кузя ыджыд удж, тшӧтш и Коми Республикалӧн веськӧдлан котыр. Став вӧзйӧмсӧ ыстӧма федеральнӧй тшупӧдӧ, и найӧс кутасны бура туявны. Вӧдитчасны национальнӧй выль проектъяс дасьтігӧн. Вӧчасны тайӧс гожӧмӧдз. Сейчас главная наша задача — всё согласовать между ведомствами, уровнями власти, в деталях проработать финансовую составляющую. Надо сказать, что благодаря национальным проектам в период 2019-2024 годов нам удалось сделать очень многое в республике. Мы построили много объектов здравоохранения, образования, спорта, культуры, реализовали проекты по благоустройству, ремонту дорог и улично-дорожной сети. В рамках национальных проектов мы стараемся привлечь в республику как можно больше федеральных средств, поскольку во всех проектах Республика Коми участвует на условиях софинансирования. Безусловно, реализация новых национальных проектов даст очень мощный импульс для социально-экономического развития нашей страны и Республики Коми. Пасъям, Россияса президент сетіс стӧч тшӧктӧм уджавны дугдывтӧг, кыдзи вӧчӧны тайӧс миян боечьяс передӧвӧйын чужан му дорйигӧн. Национальнӧй могъяс олӧмӧ колӧ пыртны быд регионын. Та могысь эм став позянлун. Владимир Уйба эскӧдіс, ставыс лоӧ быть вӧчӧма.